ʻiate koe. Hala Manga Ono he ko au ē, ko Siete Haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tōnoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē, tōnoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Hala Manga Ono he ko au ē, ko Siete Haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tōnoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Fai mai kia ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻofa huluia. Fai mai kia ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻofa huluia. ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei heni. Hūfanga he fakatapu, fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē haʻa taki fonua, pea mo e Tonga kotoa pē kuo ongo atu ki ai. Tau polokalama ko ia ko e Tākanga ʻEtau Fohe, ke tau langa ha Tonga ʻoku malu, melino mo tuʻuloa, pea mo Toketā Viliami Uasike Lātū. ʻOku ou fakatauange pē kuo ongo lelei atu e polokalama kiate kimoutolu ʻi he hoʻatā ni. Fakatauange pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē pea mei ʻapi na, tatau pē pe ko e fē feituʻu ʻoku ke ongona mei ai ʻetau polokalama, pea mo toki share atu pē ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. ʻOku ou talitali lelei foki ʻa Pala Toketā Viliami Uasike Lātū ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Viliami, fakatauange pē ʻoku lelei pē ʻa e kemipeini pea mei Vavaʻu na, pea pehē foki ki he ʻaho fakaʻosi ko ia ke fakahoko ai ʻa e kemipeini kimuʻa ke mou mālōlō lelei ʻo talitali ai ki he Tuʻapulelulu. Fēfē hake ki he efiafi ni? Kuo ke fakaʻaufaki e toutou polokalama ko eni ʻoku fakahoko. Solo, ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻo e kemipeini ʻi Tonga ni kātoa pea mo e vāhenga fili Vavaʻu 16. Pea ʻoku mahino pē ko e tātuku eni. Ko ia. Pea ko e fakaʻosinga eni ʻo e lele pe ko e feʻauhi ʻa e ngaahi vāhenga fili ki heʻetau teu fili ko eni. Pea ko hono moʻoni ē Solo, kuo ofi ki he tepi he taimi ni ko e fakamāʻopoʻopo, pe ko e taimi eni ʻo e fakamāʻopoʻopo. Pea hangē ko e motuʻa ni, ʻa e kāinga ʻoku muimui mai ʻiate au ʻi he ō ko eni he ngaahi kolo pea mo e ngaahi feituʻu he poletaki ko eni ki fatongia. ʻOku hangehangē te mau mālōlō fakataha pē ko kinautolu kuo nau fakahoko e fatongia mo e poupou ʻi he tapa kehekehe. ʻOku ʻikai ke ngata pē ia ʻi he motuʻa ni, kae pehē ki he kātoa e kau kanititeiti ʻo e vāhenga fili Vavaʻu 16 pea mo Tonga ni foki. ʻOku ʻi ai mo honau kau poupou. Ko ia. ʻOku mau lele kātoa he taimi ni he tātātuku. Ko e pō ni ʻoku fakaʻosi mai polokalama e motuʻa ni ki he Hala Manga Ono. Pea mahalo ke meaʻi pē talu ʻeta toutou polokalama mai. Pea mo ʻeku tauangaʻa, ʻoku ou kei tauangaʻa pē foki ʻuhinga ko e teʻeki ai ke lava taʻu ʻe taha ʻa e mālōlō ʻa e fineʻeiki. Ka ko e ʻaho ni ia kuo lanu pulu e ʻaho ni Hala Manga Ono. Pea ko e lanu ia ko hotau kolo. Pea ʻoku nau loto pē ke u lanu pulu mo au. He ko e ʻuhinga ko e ʻaho tātuku mai ki hotau kolo ni pea ko e lanu eni e kolo, pea ko e lanu pē eni e timi ʻakapulu naʻa tau teke ki ʻi he feʻauhi ko eni he taʻu ni, e Lama Bulls. Pea kātoa ʻa e Leimātuʻa ʻi he efiafi ni, kuo loto taha e kāinga ke nau lanu pulu, ko e fakaʻilongaʻi ia, ko e tātuku eni e kemipeini he ʻaho ni, he pō ni. ʻA ia ko ʻene aʻu pē ki he 12 he pō ni ko hono fakangata. ʻI he taimi ni ʻoku lolotonga lele atu ʻa e kiʻi tuʻunga mātuʻa ke toʻo e ngaahi pena mo e ngaahi poster ʻoku fakapipiki he ngaahi kolo mo e ngaahi feituʻu kehekehe. Kae kehe ko e ʻaho eni Solo ʻe fakamāʻopoʻopo, pea ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e kemipeini, ʻoku ʻalu mālie pē ʻa e Lolo Halaevalu he ʻaho ni. Pea naʻe ʻuhoʻuha mai kimuʻa, pea ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai, ʻoku fakafiemālie mai meʻa kotoa. Hangē pē ko ia pē naʻa ta lave ki ai muʻa he toutou polokalama. ʻOku ʻikai ke fuʻu ʻi ai ha fehulunaki he kemipeini ko eni pe ko ha ngaahi fetāʻaki, pe ko ha ngaahi vā ʻoku mahino pē e social media ia mo hono ngaahi nānunga. Ka ʻoku ʻikai ha uesia lahi, ha uesia ʻe hoko. Melino meʻa kotoa pē ko e lotu ʻa e kau faifekau. Toka mālie tuliki fā e kolo Solo. Ko ia. Ko ia. Moʻoni lahi. Ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga ʻe Viliami ko e toka mālie meʻa kotoa pea ko e taimi fakamāʻopoʻopo. Ko e taimi mahuʻinga foki eni ʻi ha faʻahinga ngāue pē ʻoku tatau pē ʻi he ako, ko e lotu. ʻOku aʻu ki he kemipeini Fale Alea, ʻoku ʻi ai e foʻi taimi ʻoku taʻofi e meʻa kotoa ka tau fakamāʻopoʻopo, ko e ʻuhinga ko e taimi ia kuo lava e ngāue, ko e ʻuhinga ʻoku tau hanga kotoa pē ki he ikuna pea mo e lava e ngāue ko ē ʻoku fai ki ai ʻa e pue, pea ko e meʻa fakafiefia ia. Hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, naʻa ta ʻosi talanoa taua ki he ngaahi kaveinga ngāue mo e hā fua e ngaahi hala fononga, meʻa kotoa pē fakapolitikale, fekauʻaki mo Vavaʻu 16, ngaahi fakalakalaka fakaʻekonōmika, mo e hā fua e ngaahi tokoni ke fai, ke tauʻi ʻaki e drugs, ko e kau vaivai, ko e ako, ngaahi meʻa mahuʻinga pehē naʻa ta ʻosi talanoa taua ki ai ʻi he ngaahi polokalama. Ko e ʻaho ni, ko ʻetau fakamāʻopoʻopo pē pea mo e fie ʻilo atu kiate koe, ʻa e anga ko ia ngaahi ʻaʻahi naʻa mou fakahoko ki he ngaahi feituʻu ʻi he takai ko eni ʻi Vavaʻu 16, ʻoku ou tui ko e taimi fakafiefia ia, kehe pē foki e taimi ʻoku tau talanoa ai ʻi he ngaahi polokalama, pea ʻoku kehe pē e fakamāfana e taimi ʻoku mou lava atu ai ʻo hū he ngaahi fale, ko e ngaahi fale lālanga, ko e ngaahi kātoanga, ʻoku ʻi ai pē hono faʻahinga fakamāfana, ʻa ia ko e ngaahi kalapu, ē. Ke ʻatā ke u talanoa mai ange ʻi he tuʻunga ko ia hoʻo ongoʻi, ki he ngaahi ʻaʻahi ko ē ʻoku ke fakahoko ki he vāhenga Vavaʻu 16. ʻE Solo, ko Vavaʻu ni foki ko e fonua talitali kakai. Ko ia. Pea ʻoku kehe talitali kakai foki ʻa Vavaʻu ni mei Tonga ʻEiki pea mo e toenga ʻo e ngaahi feituʻu he ʻotu Tonga ni, mo e ngaahi vāhenga fili ko Vavaʻu 16, ʻoku talitali lelei e tokotaha kotoa. ʻOku fakamāfana foki ko ʻemau takai, naʻa mau takai ʻi he ngaahi kolo kehekehe ʻo e vāhenga fili. Pea naʻe hā mahino mai ai, naʻe fuʻu tokolahi ʻaupito Solo e kau poupou, pea mo e kau muimui ʻi he motuʻa ni ʻo tatau pē, tautautefito pē ki he kāinga ʻi Halamahaono. Ko ia. ʻA e ngaahi kalapu kava Tonga, ʻa e ngaahi kulupu, pea takimuʻa e kulupu ko eni ko e Lamanau, ʻi he taulanga fakalakalaka pea mo e, kae pehē foki he kiʻi kulupu ʻe taha ko e Let's Go Lama, ka ko e Lamanau naʻa nau meimei organize ʻa e ngaahi polokalama na, ka ko hono moʻoni ʻo hangē ko e kaveinga ko ē naʻe tuʻuaki heʻemau takai holo mo e kaveinga ko ē ʻa e motuʻa ni naʻe fakahoko e kemipeini ko eni ki he toʻu fili ko eni, ko e tākanga ʻetau fohe, ke tau langa ha Tonga ʻoku melino, malu, pea tuʻuloa. Naʻe tākanga pē ʻemau fohe. Ko ia. Pea naʻe ʻikai ke toe lau fakakulupu, pe lau fakatuʻutuʻunga. Neongo naʻe takitaha tuʻu e fanga kiʻi kulupu, pea mo e kolo, pea mo e ngaahi kalapu kava Tonga, ko e ngaahi fungavaka. Ka naʻe tākanga, ko e fakaʻilonga e tākanga homau, ʻa e fohe, ʻemau fohe. Ko ia. Pea mau toki ʻalu leva ki he ngaahi kolo. ʻOku fakamāfana he naʻe, ko e muimui ko ē naʻe fai ʻe he motuʻa ni naʻe takimuʻa pē kau taki lotu ʻi he ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e kolo. Ko ia. Ka ʻoku ʻi ai kātaki faifekau ko eni Siasi Uēsiliana, Siasi Tonga Tauʻatāina, ko e Siasi Tonga Houʻeiki. Kau ki ai pea mo e kāinga ʻa e Siasi Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa e Palesiteni Mālōlō, ʻa e Palesiteni Siteiki Mālōlō, ko e kau pīsope. Pea mo e kakai kehekehe mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolo, naʻa nau kau kātoa. ʻA ia naʻe kamata pē ko ē ʻemau tākanga mo ʻemau fononga ki he ngaahi kolo, pea pick up mai pē mo e kakai mei he ngaahi kolo. ʻA ia ʻoku nau tui ki he kaveinga ko ē tākanga ko ē ʻetau fohe. ʻO mau ʻalu ʻaki mo ia fotu ki he ngaahi kolo. ʻE Solo, naʻe fakamāfana ko ʻemau fononga ko e ō pē ʻo fakahā, ko ʻemau ō atu ʻo kole ke tau tākanga. Tākanga ʻa e Kaufoʻi, fakataha mo e kolo ko ia. Mo fakahā e laumālie ʻoku mau ʻalu atu ʻaki. ʻOku ʻikai ke fai ha lau fungavaka, ʻoku ʻikai ke fai ha lau tuʻunga, ʻoku ʻikai ke fai ha toe lau ʻā vahevahe. Ka naʻe fakatahaʻi pē foʻi kaveinga ko eni ʻo takimuʻa ai pē kau taki lotu, pea mau fononga fakataha mo ia ki he ngaahi kolo. Ko e meʻa mālie ē Solo naʻa mau ō mo ia, ko e ō pē ia pea naʻa ku tuʻu maʻu pē au ʻo kamata ʻa e fakahoko ko e fatongia, fai lea talitali he ngaahi kolo, pea fai lotu, pea lea talitali, pea u lea leva, pea toki fai leva ngaahi lea māfana. Ko e tefitoʻi fatongia naʻa mau ō mo ia ko e kole. Ko e kole fili ʻa e kakai, kole ʻenau falala, pea mo honau loto. Ke ʻomai maʻaku, ke u ʻalu mo ia fakahoko ko honau leʻo ki Fale Alea Tonga. Pea naʻe ʻi ai leva ngaahi makatuʻunga naʻe poupou ki he kole ko ia. Naʻe fakahoko. ʻA ia te u toki lave ki ai ʻamui ia, ange Solo ka ko e fōmeti ia pe ko e natula ʻa ʻemau fononga holo ʻi he ngaahi kolo ko eni vāhenga fili Vavaʻu 16. Ko e mātuʻaki ō pē ia kole fakamamate ʻenau fili. Fakahā ʻenau tauʻatāina kuo foaki he konisitūtone kiate kinautolu. Ko kinautolu ʻoku ʻi ai e fai tuʻutuʻuni, ʻa ia ko e temokalati ia ko ē naʻa tau liliu ki ai. ʻOange mafai kiate kinautolu ke fai ʻenautolu hono fili mo hono fokotuʻutuʻu e kau taki. Naʻa mau lele pē ʻi homau laine pea mo ʻemau ʻi taumuʻa ko ē e kemipeini ʻoku fakahoko, fakaʻataʻatā ha toe ala ki ha tafaʻaki, nofo pē ʻi he poini pea mo e taumuʻa. Mo hono fakamahino pē, ʻoku ʻikai ke u kau ki ha paati fakapolitikale, ʻoku ou tuʻu tauʻatāina pē. Pea u toe fakamahino pē ʻa e konisitūtone, ʻoku talamai pē foki konisitūtone. Hangē ko ē naʻa ta toutou lave ki ai kimuʻa, ko e fale pē ʻe taha. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke tākanga e fohe ʻa e tokotaha kotoa ʻoku hū atu ki he fale, ʻi he laumālie ke langa ha Tonga ʻoku melino, ha Tonga ʻoku malu mo ha Tonga ʻoku tuʻuloa. ʻA ia naʻe ʻata pē ʻemau fononga pea naʻe kau ki ai ʻa e ngaahi tuʻunga e kolo, mau lele pea mo e Tuʻi Vaihoi, ko e taha e kau tauhi fonua e kolo, ko e kau matāpule, ko Maʻu Vaihoi, ko e matāpule taha ko Matakiniu. ʻA ia ko e fakafofonga e ngaahi tuʻunga kotoa ʻo e kolo, ʻi he tuʻunga fakasōsiale, ʻi he tuʻunga fakalotu. Pea mau ʻalu atu mo e laumālie ko e tākanga, ko ē naʻe fakamāfana ʻaupito hono talitali kimautolu. Pea naʻe teʻeki ai tokotaha Solo ke hoʻata mai, mei ha vāhenga, mei ha kolo ʻi he vāhenga fili, ʻoku ʻata mai ʻoku nau nofo mai mo ha faʻahinga loto ʻoku fai ha taukei, pe ko ha loto ʻoku ʻikai ke mau fetuʻukuaki ha ngaahi kaveinga. Fakamāfana e meʻa kotoa pea ko e fakaʻosi ai pē ki he pō tāʻolunga pea ʻoku ke ʻiloʻi pē ko e Solo natula ko hotau kāinga, mo hotau kakai. Ko e māfana pē pea mo e fakavelevela pē ʻo aʻu ke tuku ʻemau polokalama pea mau foki mai. Ko ia. Viliami, ʻoku ou tui ko e taha eni ʻo hoʻo kemipeini, ʻoku lava ke u fakatokangaʻi ko e kemipeini eni ʻoku mavahe. Pea ko e kemipeini eni ʻoku sio ki ai ʻoku māfana ʻa e fonua, tautautefito ki he kakai e kolo, ʻoku nau ʻi Leimātuʻa he taimi ni, ʻe te sio atu, tatau hangē ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, ʻa Lamanau, ko Lesco, ko e kau taki lotu, ko e kakai, ko e kau kafa fonua, pea mo e kau tangataʻi fonua, fefinaʻi fonua. Mau vakai atu ko ē mei muli ni ki hoʻomou ʻaʻahi holo he ngaahi kolo, faʻahinga laumālie ʻenau fiefia, mo e fakalanulanu honau teunga ko e ngaahi ko e māfana. ʻOku lea ʻaki foki hotau kolo, ko e kolo māfana ʻo tautolu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku nau momoko ai, ʻoku nau momoko ka ko e tuʻu he taimi ni, ʻoku fuʻu māfana ʻaupito e kolo, tautefito ki Tonga na, ko muli ni, ko e taulanga fonua, ko e hā fua e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko, ʻoku nau tuʻu fakataha ʻa e fonua ʻi he taimi ni. Pea ʻoku tau tui ʻoku ʻi ai e pōpoaki mavahe ai ʻoku hanga ʻe he fonua ʻo ʻoatu ki Vavaʻu 16, ʻi he poupou ko ē ʻoku nau fai maʻau ʻi he kemipeini ko eni ʻoku fai, pea hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ke ongoʻi pē ʻa e poupou pea mo e ngaahi tōʻonga kotoa pē ʻoku fakahoko ʻe he kakai ʻi he ngaahi kemipeini ʻoku fakafiefia pea fakamāfana e vakai atu ki ai. ʻE Solo, ko hono moʻoni ʻona ia. Ko e meʻa kehe ʻa e ola e fili. Ko ia. Ka ko e laumālie ʻo e uouangataha, pea mo e tuʻu fakataha e kakai mo hono holoki ʻa vahevahe. Ko e laumālie totonu ia ʻoku fai ʻe ko e kemipeini ia. Pea ʻoku ʻalu atu fakataha pē ia foki ʻe ia pea mo e taʻau ko eni ʻo e polokalama langa fonua ko eni ʻa Leimātuʻa, ʻa ia ʻoku ke kau he kau takimuʻa hono teke polokalama ko ia. ʻOku heka atu pē ʻa e kemipeini ko eni he foʻi laumālie tatau. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fuʻu mavahevahe ia mo e taumuʻa. Pe mo e kaveinga ʻoku ʻave ʻe ko e kemipeini ke tākanga ʻetau fohe. Ko ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou foki Solo e tākanga ʻetau fohe ke pehē, ko ha kaveinga ia ko au naʻa ku hanga fuofua ʻiloʻi. Pea ko e pehē, ʻoku ʻi ai hano faingamālie makehe ʻeku tuku atu. Ko e toʻo mai pē ia mei he meʻa totonu ʻoku hoko ʻa ia ko ʻetau lolotonga fakahoko ko ē ʻetautolu ʻi he laumālie ko ē ʻo e langa fonua ko ē ʻa Leimātuʻa. ʻOku ou malangaʻi kātoa he ngaahi vāhenga fili, he ngaahi kolo, ʻa e laumālie ko ē ʻo e langa fonua ko ē ʻa Leimātuʻa. Pea ʻoku tali lelei ko e kātaha te ne toe hanga fakafepakiʻi. ʻOku nau pehē ko e taʻau ia ko ē ke nau ʻunu ki ai. ʻA ia ʻoku ne hanga puʻaki mai e faʻahinga māfana ko eni ʻoku aʻu ki ai hotau kakai. Mahino pē tuʻunga e māfana ia Solo foki ʻa Leimātuʻa. Ko ia. ʻAlu pē ki he tuʻunga. Ko ʻene ofi pē ke hangahanga ko ē ke malava taʻofi. Pea te kole atu leva ke tuku. Ko hono ʻuhinga foki. Ko e ngaahi kolo, kuo nau ō ʻo tauʻolunga mo e fanga kiʻi mātuʻa he kolo. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku feinga pē ke fakangatangata e māfana ke ʻalu fakataha mo e laumālie, ko ē ʻoku ō atu pea mo ia, pea mo e kemipeini ko ē ʻoku fai. Pea ko e kole ko ē ʻoku fai ko ē ki he ngaahi kolo, ʻoku ou tuʻu pē au ʻo mātuʻaki kole ʻi he fakahā pē ia, ke kole mei he takele hoku loto mo hoku laumālie. Ko ia. Mo e ʻamanaki, mo e fakaʻamu, ke tākanga ʻa e fohe. Pea ʻoku fuʻu fakamāfana ʻaupito ia ʻi hono talitali lelei ʻi he ngaahi kolo. Pea ko e pō ni, ko hono fakaʻosinga ia ʻo e polokalama ko ia ʻa e fakahoko mai ki Leimātuʻa ni. ʻA ia ko e kakato ia kātoa e ngaahi kolo. Tuku kehe ange pē ʻe Solo hotau kāinga ko ena mei Kolohea. Ko ia. ʻOsi takai pē au ki ai, ʻo takai holo ki he ngaahi fāmili, ki he siasi, Ko ia. ki he ngaahi faikava, feohinga faikava. Pea ko e meʻa tatau pē ʻoku fakahoko ʻe he mapa mai ko ē ki hotau kolo, ko e takai pē ʻi he fāmili, ngaahi kalapu. ʻA ia ʻoku ma fetokaiʻaki pē he tuʻunga ko ia. Pea ʻoku fakahoko pē polokalama ia ʻi he lēvolo ko ē. Ko e meʻa ko ē ke ʻai uki ia ha faʻahinga polokalama ke ō ki ai ko e fetokaiʻaki ʻa e kāinga pea mo e fāmili. Pea ʻoku mau femahinoʻaki pē, pea ʻoku fakamāfana. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke taʻeaʻu ki ha feituʻu. ʻA ia ko e laumālie ko ē ʻoku fai ko ē kemipeini ʻi he funga ʻo e melino, pea ʻoku fakafiefia lahi ia ki he kāinga kātoa ʻi he vāhenga fili Vavaʻu 16. Ko ia. ʻOku ou tui ko e faʻahinga ʻuhinga pehē ʻoku lava ke tau sio atu ki ai hono poupoua e kemipeini. Ko e ʻuhinga, ʻe Viliami, ko e lava ke hoko faʻahinga meʻa ko ia, ʻoku hangē ko ē ʻoku ke fakamatala ki ai, ʻoku lava pē ke fai fetokaiʻaki pea mo mapa pea mei he kāinga mei Kolohea, pea fai pē ʻaʻahi holo pē he ngaahi kalapu, mo e meʻa ka ʻikai ke fai e uki ko ia ʻoku anga maheni ki ai e kemipeini ke ʻalu atu mo e fai ngaahi polokalama lalahi pehē. ʻOku fakamāfana ʻaupito ko e ʻuhinga ko ʻene aʻu pē ka ki he pō ni, kuo tāpuni leva ʻa e kemipeini. Kae tamani ʻe tāpuni ai e hokohoko atu e fāmili pea mo e toto he ngaahi fengāueʻaki. Pea mo e kāinga ko eni ʻoku, ʻo Vavaʻu 16 ko e kāinga pē ia ʻoku ou tui ʻoku fuʻu fuoloa mai eni taimi ni, ʻa e taimi hoʻo ngāue fakapolitikale, pea mo hoʻo ʻaʻahi holo maheni pea mo e kāinga, ko e ko ha pehē foki naʻa ke toki ʻasi atu pē ʻo fakahoko e ngāue ko eni he taimi ni. Ka ko ʻene tuʻu ko ia ko e ngaahi makatuʻunga ko ē ʻoku mou ʻaʻahi holo ki he ngaahi kolo, ʻoku ke ongoʻi ʻoku tali fiemālie pē he ngaahi kolo, e ngaahi makatuʻunga ko ē kemipeini ʻoku ke fakahoko. Solo, naʻa ku mau ō pē foki ʻo malangaʻi, ʻo e ko e ʻosi pē ko e kole. Ko ia. ʻA ia ʻoku fakahoko ki he kakai. Pea mo e houʻeiki, kau taki lotu, mo e kau tauhi fonua e kolo ko ia. Pea fakahā leva ko e kole ʻoku mau fai, ko e kole fili. Pea naʻa ku ngali fili matamuʻa. Pea fakaʻapaʻapa pē ko e ngaahi kaungā kanititeiti kehe ʻi he ngaahi kolo, ka ko e kole, pea ʻoku ʻoatu leva e makatuʻunga. ʻA ia meimei nofo ʻemau makatuʻunga ʻe Solo ʻi he laumālie ʻo e fakapotopoto. Meimei fakamaʻu e meʻa kotoa ʻi heʻemau fononga ko ē he kemipeini, ʻi he laumālie e fili fakapotopoto, pea mo e tō folofola e Tama Tuʻi. Pea ʻoku ou tui neongo pē ko e tō folofola e Tama Tuʻi, ka ko e Tama Tuʻi ko e pani ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ou tui pē ko e laumālie fakaʻotua ʻoku ʻomai ʻaki. ʻO hangē pē ko e ngaahi fili fakapotopoto ʻoku fai he folofola, pea ʻoku aʻu mai pē eni heʻetau faʻunga fakapolitikale, ʻa ia kuo aʻu foki heʻetau tuʻunga kuo tau longoaʻa, pea lahi e ngāngāʻehu. ʻA ia ko e hū mai ko ē ʻa e laumālie ʻo e fili fakapotopoto. ʻOku ne holoki ʻa e vahevahe, ʻa ia ko e ʻuhinga ko ē ʻoku tui ko ē ʻoku fakaʻotua, fakafou mai mei he Tama Tuʻi. Pea ʻuluaki holoki pē ʻa e vahevahe ia mei hoto loto fale ʻo kita. Ko ia. ʻA ia ko e hangē ko e hā ko ē ʻi Leimātuʻa he ʻaho ni. Ko ia. Holoki ʻa e vahevahe, ʻoku ʻikai ke toe fai ha lau siasi ia. ʻOku ʻikai ke toe fai ha lau fāmili ia. ʻOku ʻikai ke toe fai ha lau ngāue, ha lau ʻeiki, ha lau māʻolunga, ha lau māʻulalo. Mau fakamaʻu pē fakamalu ʻe taha ko e fakapotopoto. Ko e ʻuhinga ia, ʻoku tuʻu fakataha ai ʻa e kau taulaʻeiki mo e ngaahi fungavaka fakalotu, mei Leimātuʻa ni kae pehē ki he kakai. Holoki mo e ʻā vahevahe fakafāmili. He ko e kātoa foki e vāhenga Felivaʻu 16, ʻoku tau fetokaiʻaki fakafāmili pea mo fakatoto. Kau ai ʻa e kaungā kanititeiti. Pea ʻoku holoki ia ka mau nofo taha pē, ke tākanga e fohe ʻi he laumālie fakapotopoto, ʻo e fili fakapotopoto. Naʻe folofola ki ai e Tama Tuʻi. Pea ʻoku mau ʻalu mo e foʻi fekau ko ia ki he ngaahi kolo. Ko e ʻosi pē ko hono fai e kole pea ʻoange leva e ngaahi puipuituʻa. ʻOku ou tui ai, ʻoku fakapotopoto, ke nau ʻave au ke hoko ko e fakafofonga Fale Alea. ʻO ʻave honau leʻo ki Fale Alea ʻo Tonga. ʻA ia ʻoku ʻoatu e ngaahi makatuʻunga ʻuluaki, ko e ngaahi makatuʻunga fakaako, ngaahi taukei ngāue, makatuʻunga fakalotu, pea mo e nofo fakafāmili, makatuʻunga, ʻoku ʻi ai hoto tuʻunga he kolo, pea mo e fāmili. ʻE Solo, ʻoku ʻikai foki haʻaku toki fili eni, tuʻo lahi ʻeku fili. Pea ʻoku ʻi ai e fili naʻe ola lelei, pea ko e toenga mai, naʻe fai pē tukituki he matapā. Pea naʻa ku fakamatala pē fakamahino ki he kāinga, ʻa e ʻuhinga he ʻoku ou ʻilo ʻoku nau fehuʻia, pe ko e hā e meʻa ʻoku ou kei vili taʻeʻunua ai ki he fatongia mafatukituki ko eni. Pea naʻa ku fakahā pē ʻa e tefitoʻi ʻuhinga. Ko e tā tuʻo lahi mo lōloa ʻeku fekuki mai pea mo hoku hoa. Ko e ʻikai ke toe loto ke u kau ki he pue ko eni ke fili Fale Alea. ʻAki ʻa e ngaahi ʻuhinga kehekehe pē, ngaahi ʻuhinga fakangāue. Naʻe aʻu ai ko e taʻu ko eni ʻe tolu kuo tau situʻa ki ai, naʻa ku hoko foki ko e fakafofonga lao pe ko e loea. Ko e kautaha lao foki ʻoku ou ngāue ki ai, ʻoku kau ia ʻi he kautaha lao ʻoku nau fai e ngaahi ngāue fakalao lalahi taha ʻa e fonua, Edwards Law. Pea ko e ngaahi faingamālie ʻoku maʻu mei ai. Pea ʻoku ou fai pē foki naʻa ku fakahoko pē ngaahi ngāue faka-consultant, mo e ngāue fakafaleʻi ki he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga mo e ngaahi kautaha tāutaha. Pea ko e fekuki ko ia, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou kei vili taʻeʻunua ai ki ai. Lolotonga ko ia ʻoku faingamālie. Pea ʻoku ou tali pē ki ai Solo naʻe pehē ni. ʻUluaki, ko e malaʻe foki ʻe ua naʻa ku ako ki ai, pea naʻe nofo ai ko ʻeku ako, ko e saienisi politikale. Pea ko hono ua pē naʻe fakaʻosi mai ko e lao. Pea ko e ngaahi ongo malaʻe ni ʻoku feʻunga, pea mo e faʻahinga pole ko eni ko ē, ʻi he fili Fale Alea. Pea ʻoku ou manako ki ai, pea u manako pē he ngāue mo e kakai. Ko hono ua, naʻa ku fakamatala ko ē ki hoku hoa, mo fakamatala vahevahe ki he kakai e fonua, ʻi he ngaahi vāhenga fili. Ko hoku tupuʻanga mei he fāmili tauhi fonua pea mo tauhi kakai. Pea ko e tangataʻeiki ʻa Fotu kuo toulekeleka. ʻOku kei toe lahi hono fatongia ki he fonua pea mo e kakai. Pea ʻoku ou kole ke u hanga ʻo toʻo e foʻi tuʻunga ko ia. He ʻi ai e ʻaho ia te nau mole ai kinautolu. ʻI he tukufakaholo mo e ngaahi tuʻunga. Ka ʻi he toulekeleka mo e tuʻunga ko ia he ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ki he kakai. He ko e tauhi fonua ke nofo pē he kolo. Ko e tauhi fonua, ko e tauhi e kolo. Tauhi mo e kakai pea tauhi mo e fonua fakalūkufua. ʻA ia ko e kau ia ngaahi tefitoʻi ʻuhinga ʻoku ou kei poletaki ai ki he fatongia ko eni ʻe Solo. Tuku kehe ange, ʻeku manako he ko e faʻahinga malaʻe naʻa ku ako ki ai, naʻa ku ako ki ai. Naʻa ku ʻosi aʻusia ʻe au ia ʻe Solo ʻa e tuʻunga ko eni ko e fakafofonga Fale Alea. Ko te hoko ko e fakafofonga Fale Alea. Ko e meʻa ko ē ke sio ʻa e tokolahi ʻo pehē, ʻoku ʻi ai haʻate tuʻumālie ʻe maʻu mei ai. Ko e tali ko ē ʻaʻaku ʻikai. Ko kita, ʻoku sio ko ē ʻa e kakai kia kita, ko kita ko ʻenau meʻangāue, ko ʻenau sevāniti, pea ʻoku nau puleʻi kita. ʻOku ʻikai ko e vāhenga faka-Fale Alea ē, pe ko e vāhenga fakaminisitā ʻoku lahi. Ke te lava ʻo mafuesia e fiemaʻu e kakai. Ko ʻene toʻo ko ē e tax peseti ʻe 25 pe ko e tukuhau mei he tefitoʻi vāhenga ʻoku ʻomai he Fale Alea. Pea toe mai leva e toenga ko ia kia kita. Pea ko e peseti ʻe 50 ai, ko e meʻa ia ʻa e kakai. ʻOku nau ʻānau mo ʻamanaki mai kia kita te te fakakakato ʻenau totongi ako. Ko e koniseti mo ʻenau ngaahi kavenga fakakolo. Mo e hā fua e ngaahi fatongia kotoa. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou talanoa atu Solo, hangē ko e lea ʻoku pehē. Ko e kiʻi Fisi ena. Naʻe nofo noa pē kiʻi Fisi ena. Ko ia. Ko e pole ki ai. Ka ko e ʻoange ngaahi ʻātakai ko ia, he ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻi hono vahevahe mo e kakai, ʻI he taimi ko ē ʻoku ou takai holo ai ko ē he ngaahi vāhenga fili, ʻa e ʻuhinga ʻoku fai e pole taki ko ē ki ai. Ko ia. Pea tuku pē hanga e fakamatala ki he ngaahi puipuituʻa fakaako, pea mo e ngaahi taukei ngāue. Pea ko e poini mahuʻinga ʻoku hanga fakamatala ki he vāhenga fili vaʻu 16, ko e Fale Alea, ko e faʻunga e fonua ʻoku vahevahe ki he pule ʻe tolu. ʻA ia ko e pule ʻuluaki, ko e vaʻa fakahoko ngāue, ʻi he tuʻutuʻuni ko ē ʻa e konisitūtone. Pe ko e puleʻanga. Ko e pule hono ua, ko e Fale Alea, ko e fale faʻu lao. Ko e pule leva hono tolu, ko e fakamaauʻanga. Ko e fakamaauʻanga, ko e pule hono tolu. ʻA ia ko e kātoa e ngaahi pule ko eni Solo ʻoku feinga ke fakaʻaliʻali, ʻi he vāhenga fili vaʻu 16, naʻa kuo ʻosi ngāue kātoa he ngaahi pule ko eni ʻe tolu ko eni. Pea naʻa ku aʻu ki he ngaahi lakanga māʻolunga taha. ʻI he faʻunga pule ʻe tolu ko eni hangē ko e puleʻanga naʻa ku kau tokoni sekelitali ki he kapineti ʻa ʻEne ʻAfio. Pea naʻa ku ʻulu he taimi ʻe taha ʻi he vaʻa fakahoko ngāue ʻa e ʻōfisi palēmia. Naʻa ku ʻulu he kau ngāue ʻa e Fale Alea, pe ko e CEO ʻi he kau ngāue fakakātoa ʻa e Fale Alea Tonga. Pea naʻa ku hoko ko e minisitā ʻi he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, polisi, pilīsone, mo e tāmate afi, takimamata, hangē ko e potungāue fakatauʻaki. Pea naʻa ku hoko ko e, pea ko e ʻi he taimi ni, ʻoku ou ngāue ko e loea, pe ko e fakafofonga lao, pea ʻoku ou tokoni palesiteni ʻi he sōsaieti lao ʻa e kau loea ko ē ʻa Tonga ni. ʻA ia kuo pau ke nofo ʻa e palesiteni ia ʻi he sōsaieti lao, ʻi he ngaahi pēnolo pe ko e ngaahi tuʻunga, ʻi he vaʻa ko ē ʻo e fakamaauʻanga. ʻA ia ʻoku ou ʻosi aʻu ki ai, pea ʻoku ou tui Solo ʻoku ou feinga foki ke fakaʻaliʻali ʻa e foʻi taukei ko ē ʻoku ou maʻu te u malava ke fakahoko lelei. Ka ʻoku fakafoki maʻu pē ʻemau talanoa ki he poini ko e fale faʻu lao. Pea ʻoku fiemaʻu ke te mateuteu ʻa e tokotaha faʻu lao. Pea ʻoku fakaʻaliʻali pē ʻa e mahuʻinga ko ē, ʻoku mahino pē foki ko e faʻunga ʻo e puleʻanga, ʻoku ʻi ai, ʻa ia ko e ʻulu e palēmia, ʻoku ʻi ai mo e kau minisitā ʻe toko 12, pea ʻi ai mo e potungāue ʻe 25 ʻa e fonua fakalūkufua. Ko e kātoa e kalasi kehekehe ngaahi fiemaʻu vivili ko ē ʻa e kakai, ko e fatongia totonu ia ʻa e ngaahi potungāue. Ko nautolu naʻa nau tānaki ngaahi fakamatala mo e ngaahi teita, mei he tapa kehekehe e moʻui, mei he moʻui, mei he ako, mei he anga e langa fakalakalaka he fonua, he tapa kehekehe ʻo hangē ko e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e kakai. Kātoa, kuo ʻosi tānaki kātoa e ngaahi fakamatala ko ia ʻe he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. Neongo ko e fatongia ʻa e fakafofonga Fale Alea ke tukituki he ngaahi matapā ko ia, mo toe feinga ke fakamamafaʻi e leʻo ʻo e vāhenga fili, ka ʻoku ou fakafoki pē Solo ki he fatongia tupuʻa, ko e faʻu lao. Pea hangē pē ko ia ko e folofola ko ē ʻa e Tama Tuʻi hono tāpuni ʻo e Fale Alea. ʻOku fuʻu fiemaʻu ke muimui he kau fakafofonga ʻa e ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga. ʻA ia, ko e laumālie ʻa e fili fakapotopoto Solo. ʻA ia, mau ō ko ē ʻo tuʻuaki holo. Kae kehe ko e fakaʻosi fakahono fakatuku, ko e meʻa ia ʻa e kakai fonua. Ka ko e faʻahinga fevahevaheʻaki naʻa mau fakahoko, naʻe fuʻu fakamāfana ʻaupito. Pea ʻoku mahino lelei pē ia ʻoku meaʻi he houʻeiki pea pehē ki he kakai fonua ʻa e meʻa ʻoku nau ʻamanaki ki ai, mo e ngaahi meʻa ʻoku nau fakatuʻamelie ki ai. He ʻoku mahino pē he anga fevahevaheʻaki ʻoku fai. Moʻoni lahi ʻaupito ē, Uasike, pea ʻoku ou tui ko e taha ia e konga ʻoku mahino ʻaupito pē ia ki he taha kotoa, ʻi he taimi ko ia ʻoku fai ai. Ka ko e konga foki hangē naʻe tā ai ʻeta polokalama ʻe taha naʻe fai ai, naʻe ʻoatu ai e fehuʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku ne fakaʻaiʻai koe ke ke kei nofo ʻo fili Fale Alea, ko e ʻuhinga ko e tuʻunga fakaako ʻoku ke ʻi ai, lahi e ngaahi ʻunivēsiti muli ni, te nau ʻomai pē koe ʻo fakahū ki ai ke ke hū ʻo fai fatongia ai he ngaahi ʻēlia ʻoʻou. Ngaahi kautaha lao eni ʻoku tānaki ki ai, te ke lava maʻu ai e moʻui muli ni. Ka naʻe fai foki e fehuʻi pea ʻoku ke ʻomai e tali he taimi ko ia, ko e ʻaho ni, ʻoku ke toe hanga ʻo fakamahino, toe mahino ange ʻa e ʻēlia ko ia, pea mo hoʻo loto ko ia ke kei fakahoko mo fakakakato ʻa e ngāue ki he vāhenga, ko e ʻuhinga ko e tuʻunga. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo talanoa ki he faʻu lao, ʻoku ou tui ko e neongo e ngaahi meʻa kotoa, kapau he ʻikai ke lava e taha ko ia ʻo faʻu e lao mo ngāue ki heʻetau patiseti fonua, ka tautautefito ki he lao, pea ʻoku ʻikai leva ke ʻi ai ha fuʻu meʻa ia ʻe lava ke ngaʻunu. Ko e ʻuhinga ko e longoaʻa pē ʻe fakahoko mo e fakafekiki ʻi Fale Alea, ka ko e lao te ne lava tekeʻi ʻa e ngaahi fiemaʻu ko ē ʻa e vāhenga ke lava ʻunu ki muʻa. Pea ʻoku ou tui ʻoku ke ʻosi hanga ʻo meaʻi pē ē Viliami, ʻoku ʻikai ke tokolahi e kau loea. ʻOku ʻikai ke tokolahi e kau loea ʻi he kau kanititeiti ʻoku nau ō ki loto. ʻOku ʻi ai pē e niʻihi mahalo ko e toko taha pe toko ua, pe toko ua ʻaki koe. ʻOku ʻikai ke tokolahi e kau loea, pea ʻoku fuʻu fiemaʻu ia he Fale Alea, ʻa e kakai ko ē hangē ko e kau loea hangē ko koe, ko e ngaahi fatongia tefito ia ʻo e Fale Alea, hangē foki ko ē ʻoku ke ʻiloʻi ʻi he tō folofola, ʻa e folofola mai e tuʻi ki he ngaahi lao ia naʻe faʻu he Fale Alea, pea ʻoku ʻikai ke fuʻu loko ʻuhinga lelei e ngaahi taumuʻa, pe ʻoku aʻu e ngaahi kaveinga ke mahino, ne fakahā mai ʻe faingataʻaʻia e fakamaauʻanga he taimi te nau ngāueʻaki ai e ngaahi lao ko ia. Ko e taimi ia ʻoku mahino ai e fuʻu fiemaʻu ʻa e kau loea ki Fale Alea ʻe Viliami, ʻi he anga ko hoʻo vakai ki ai, ē? ʻIo, ʻe Solo, moʻoni ʻaupito hangē ko e natula ko e faʻu lao. Ko hono moʻoni foki e malaʻe lao ia ʻoku ʻosi tohi mai pē lao ia. Pea ʻoku hinehina pē ia mo ʻuliʻuli hono tohi mai pea ʻoku te lau pē kita ʻo mahino. Ka ʻoku ʻi ai e faʻahinga matasioʻata ʻoku totonu ke ne toe faʻu ia ʻete fakakaukau. ʻA ia ko e ngaahi tafaʻaki ʻoku fai ko hono akoʻi, fakamavaheʻi, ko e ki he kakai ʻoku nau fakaʻuhingaʻi e lao. ʻE kehekehe pē e lao ia he tokotaha. ʻA e lao, pea mo hono lau ha tokotaha naʻe ako ki ai. He ko e taumuʻa foki ʻo e lao, pea mo e anga hono fakaʻuhinga, ko e fakaʻuhinga, ʻoku foki, ko ʻene ʻalu atu pē ko ha foʻi kupuʻi lao, ʻoku fihi ʻi hano tālangaʻi, ʻe foki pē ia Solo ki he ʻuhinga ʻa kinautolu naʻa nau hanga faʻu ko e lao, he ʻaho ko ia. Pe ko e foʻi taimi ko ē he Fale Alea. Ko hono vete ko ē ngaahi lao ʻoku fihi, ʻoku foki pē ki ai, ko e hā e intention, ko e hā e taumuʻa ʻa kinautolu naʻa nau faʻu e lao, he ʻaho ko ia. Toki tohiʻi mai ia ʻo faʻu ʻi he tohi lao, pe ko e lao. Ka ko e hā hono ngaahi tafaʻaki fakatekinikale, ʻi ai hono ngaahi tafaʻaki ʻi hono interpret pe ko hono fakaʻuhinga. Pea ko e ngaahi meʻafua ʻoku tuku mai ke fai ʻaki ko hono fakaʻuhinga ko e lao. Ko e kupuʻi lao kotoa pē, ko e ngaahi lao eni, ʻalu fakahangatonu pē ʻene ʻomai straightforward pē ia. Hono tuʻutuʻuni e lao, ka ko e ngaahi lao, ko e taimi ko ē ʻoku tohiʻi ai. Pea ko e leva he kupu makehe ia, ko e kupu ia ke ne fai hono fakaʻuhinga e lao. ʻA ia ko e fanga kiʻi meʻa fakatekinikale ʻe Solo, ʻoku fiemaʻu pē ʻa e ako makehe ki ai. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke fai ko ē ako lao, pea mo e ngaahi taukei he tafaʻaki lao. Mole ke mamaʻo ia Solo, ke u pehē ʻe au, ʻoku ou hanga fakataʻeʻaongaʻi, kuo pau ke loea ʻa e tokotaha kotoa pē, pea hū ki Fale Alea. Ngaahi lao lahi he fonua ni, ko e faʻu he kakai naʻe ʻikai ke nau loea, ka ko e kakai naʻa nau taukei he ngāue faka-Fale Alea, naʻa nau nofo fai homueka ʻi hono muimuiʻi mo hono faʻu e lao. Tuku kehe ange ʻe Solo ʻa e kuonga ko ia kuo tau situʻa ki ai. Naʻe ʻikai ke fuʻu loko fihi pe complicated fēfē ʻa e anga ʻetau nofo ko ē he society. Ko e ʻaho ni, ʻe toe kiʻi fiemaʻu makehe ange ʻetau kei fakalao. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻalu fakataha taʻau e fakalakalaka, mo e feliuliuaki ʻa e langa fakalakalaka, mo e langa fakalakalaka fakaʻekonōmika ʻi he tapa kehekehe ʻo e moʻui, naʻe ʻalu fakataha mo e tekinolosia, pea ʻoku fiemaʻu ke fakalaoʻi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku tau fakatātā pē Solo ki he hū mai ko ena ʻa e Facebook ʻi he taimi ni mo e social media. Ko ʻetau lao lauʻikovi pe ko e defamation ʻoku tohi pē he lao ia. ʻA e lauʻikovi. Lao lauʻikovi. Ko eni kuo hū mai e tekinolosia he taimi ni, kuo pau ke fakakau mai ʻa e ʻinitaneti ia ʻi he lao ki he ʻinitaneti pe ko e cyber, ē? Ngaahi lao ʻoku feʻaveʻaki he tekinolosia. Pea ʻoku fiemaʻu leva ha toe ʻilo fakatekinikale makehe ki he lao. Hangē ko e langa fakalakalaka fakaʻekonōmika he taimi ni, ʻa e founga ʻo e feliuliuaki paʻanga, ʻa e lao ki he ngaahi pangikē. Kātoa ʻa e lao tukuhau kuo pau ke toe fou mai he ʻata kehe. ʻA ia, mei he fakahoa ko ē kuo hili ki he ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu ke toe mateuteu ange ʻa kinautolu te nau fakahoko e faʻu lao. Mahalo ko e fakatātā mahino pē ia ki ai ʻe Solo, mole ke mamaʻo ke tau hanga tukuakiʻi ʻa kinautolu ʻi he toʻu Fale Alea kuo tau situʻa ki ai. Ka ko e toki fuofua taimi eni ia kuo faʻu ha ngaahi lao. Pea lao pē ia ʻe tolu kuo fakamoʻoni huafa ki ai te. Mahino pē ia kiate au. ʻOku ʻi ai e process ia faʻu lao. Naʻa ʻoku lolotonga ʻalu atu ʻi he lolotonga lele hono process ia, ʻa ia ko e taha ua tolu eni kuo ʻosi leleʻi. Pea toki ʻalu atu e lao hono ʻosi hano veti pe ko hano fakapapauʻi ʻi he Crown Law, pea toki pea mo e Fakahinohino Lao ʻa e Puleʻanga, pea toki paasi ki he Tuʻi. Ka ʻoku toe ʻi ai mo e fakamoʻoni kehe ia kuo folofola mai ʻaki ia ʻe he Tuʻi. ʻOku fiemaʻu ke toe fai hano tokangaekina ʻa e faʻu lao. Ngaahi lao, ʻa ia ʻoku mahino mai leva. ʻOku ʻi ai e ngaahi vangavanga, mo e ngaahi meʻa ʻoku fakaleleiʻi. Ka ko hono faitoʻo pē ʻona ia. ʻOku fiemaʻu ke fai ha fili fakapotopoto, ʻomai ha kau fakafofonga Fale Alea, ʻoku nau lava muimui e ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga. ʻA ia ko hono muimui ko e ngaahi ngāue ko ē ʻa e puleʻanga ʻe makatuʻunga mei ai ʻete hanga pick up, pe te hanga toʻo e fanga kiʻi tōnounou ʻa ia ʻoku totonu ke fakaleleiʻi e lao. Pea ko e fatongia faʻu lao ia ko ē ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai, ʻoku fuʻu mahuʻinga ke fai hano tokangaekina ʻe Solo. Ko ia. ʻE Viliami, ʻoku ou tui ko e kaveinga mahuʻinga ē, pea ʻoku meaʻi pē ʻe Vavaʻu 16, ʻa e mahuʻinga ko ia ke ʻave hanau fakafofonga ki Fale Alea, ʻoku ne lava ʻo fakaʻuhingaʻi e lao, ʻoku lava ngāue fai e fatongia tefito, ʻoku ne lava fai kotoa e ngaahi ngāue ko ia ʻoku ke talanoa ki ai, ko e ʻuhinga ʻe mātuʻaki tokoni ia ki Vavaʻu 16 ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko ʻi Vavaʻu 16. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni foki ko e ʻuhinga ko e ʻaho fakaʻosi pē eni pea ʻosi ko ia ʻetau kemipeini, pea lava leva ke mou mālōlō ʻapongipongi talitali ki he fili. Kapau ko ha niʻihi Vavaʻu 16, ha niʻihi pē ia, naʻe teʻeki ai pē ke nau fakakaukau nautolu ia ke nau fili, teʻeki ai pē ke nau hanga ʻe kinautolu ia ʻo ʻilo ko hai ha taha ʻoku, pe even e kau kanititeiti, pe ko ha niʻihi ia ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ko hai hingoa e kau kanititeiti, ka ʻoku nau mamata he polokalama, ko e hā e ʻuhinga, ha ngaahi ʻuhinga lalahi pē, ha kiʻi ʻuhinga pē taha, pe ua, pe tolu, ke nau fili ai ʻiate koe, ʻe Viliami, ki Fale Alea ʻi he ʻaho tolu. ʻE Solo, ko e ngaahi ʻuhinga pē naʻa ku, ko ʻeku talanoa ko ē ki he tuʻunga fakaako. Ko ia. Ko e ongo malaʻe lalahi naʻa ku ako ki ai ko e politikale, saienisi politikale. ʻA ia ko e ngaahi ʻātakai ko ē ʻo e Fale Alea, mo e fefaʻuhi ke mafai, ko e nofo taha pē ia ʻi he politikale. ʻA ia ko e tuʻunga fakaako, pea kuo ʻosi maʻu fakaʻilonga LLB foki ia ʻi he malaʻe ʻo e lao. ʻI he tuʻunga ko ē ʻo e saienisi politikale kuo ʻosi maʻu e MA ai. Pea maʻu mo e toketā filōsefa ʻi he malaʻe tatau, ka ko e konga ia ki he ako ki ʻĒsia mo Pasifiki, mo nofo ʻi he anga, ʻi he langa fakalakalaka. ʻA ia ko e tuʻunga fakaako ʻe Solo, ʻoku ou tui ʻoku feʻunga ʻi he anga e vakai e kakai ʻi he laumālie ʻo e fakapotopoto. Ko e tuʻunga fakangāue, ʻi he taukei ngāue, ʻoku ʻosi feʻunga mei he kuo ʻosi aʻu ki he ngaahi tuʻunga pule ngāue, ʻo aʻu ki he tuʻunga fakaminisitā, aʻu ki he tuʻunga ko e loea ʻi he fakamaauʻanga mo hono fakafofongaʻi ʻa e ngaahi keisi lalahi he fonua ni. ʻI he ngaahi hopo fakapisinisi, ʻi he ngaahi hopo fakakelekele, ʻi he ngaahi hopo ʻi he malaʻe ko ē ʻo e hia, ʻi he lēvolo taupotu ʻo aʻu ki he fakamaauʻanga tangi, kuo ʻosi fakahoko e ngaahi hopo. ʻIkai ko ia, naʻa ku tokoni palesiteni ʻi he sosaieti ʻa e kau loea kātoa Tonga ni. Ko e kau loea ko ē ʻo Tonga ni ʻoku maʻu ʻi he toko 130 tupu. Ko e tokosiʻi pē ia ʻiate kinautolu, peseti pē 50 pe siʻi he 50, ʻoku nau ʻalu ki fale hopo. ʻA ia ʻoku kau ai mo Tuʻani, ko e toenga ʻoku nau nofo mei nautolu ko e loea e ngaahi kautaha, ko e fakahinohino lao, mo e ngaahi alā meʻa pē. ʻA ia ko e tuʻunga fai fatongia ia, ko e tuʻunga fakalaumālie ʻe Solo, ʻoku hangē pē naʻa ku lave ki ai muʻa, ʻoku kau ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea ʻoku ou kau ko e tokotaha malanga hoko, pea ko e tokotaha taki kalasi ʻaho au, ʻi he kalasi ʻaho ko ē ʻa e houʻeiki homau siasi fasi. ʻA ia ko e ʻuhinga e fai ko ē nofo ai, ko e ʻuhinga ko e fakahoko fatongia ʻo fai Tonga ʻEiki. Pea ko au ʻoku taki e kalasi ko ē Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu. Pea ko e tuʻunga fakafāmili ʻoku mau hoa pea mo e kiʻi fānau. ʻOku lelei e meʻa kotoa he anga e nofo. Pea ʻi he tafaʻaki fakatuku fakaholo, ʻoku ou anga pē Solo ʻi he tauhi kakai, ʻi he nofo mo e fonua. Pea ʻoku tau fengāueʻaki ʻi he lēvolo kotoa ʻi he society, ʻi he nofo faka-community, ʻo hangē ko e langa fonua ko eni hotau kolo ʻa Leimātuʻa. He ʻikai foki ke u toe lava ʻi he lolotonga ni ʻo kau atu ki he faʻahinga langa fonua ʻa e ngaahi kolo kehe. Tuku kehe kapau ʻoku nau fakaivia au ke fili ko honau fakafofonga. Ka ʻoku ke meaʻi pē Solo e tuʻunga ko ē ʻetau langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻoku tau fengāueʻaki fakataha ai. Ka ʻoku ʻilo lelei pē ki ai hotau kakai. ʻA ia ko e ngaahi makatuʻunga mo e ngaahi ʻuhinga ʻoku ou tui ai ko ē ke nau fili ai. Tuku kehe ange, naʻa ku ʻosi ʻi Fale Alea. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou kiate au ʻa e puleʻanga, pea mo e Fale Alea. ʻA ia ko e fanga kiʻi tafaʻaki ia, ʻoku ou tui ʻe Solo, ʻoku totonu pea mo taau, pea ko e fakapotopoto ke fili e motuʻa ni. ʻOku ou fakamahino pē fēfē foki ʻe au he takai ʻo e ngaahi kolo, pea ʻoku ou tui, ko e ngaahi ʻaho ni foki e takitaha fakaʻaliʻali, Ko ia. ʻA e ngaahi nāunau ʻoku ne maʻu, ʻa e kiʻi koloa mo e okooko ʻoku ne maʻu. Ko ia. Pea ʻoku tekeʻi ki he tafaʻaki e laumālie ʻo e mā. Ko ia. Ko e fakatapu, tekeʻi ki he tafaʻaki e laumālie ʻo e pōlepole, pe ko e sanitungua, pe ko e talangāku, tekeʻi mo ki he tafaʻaki. Tekeʻi leva mo tokita ki he tafaʻaki. Ko ia. ʻOku ou tui ko ʻene ʻata ki tuʻa moʻoni ki he kakai, ko ʻete ʻalu atu ʻo fakaʻaliʻali atu kita. Ko ia. Ko e ʻaho ia ko eni ke talatala mahino pē mo talatala tonu. Pea ʻoku ʻikai ke u mā Solo ke u lea ʻaki. Fakaʻapaʻapa lahi kātoa ki he kaungā kanititeiti ʻe toko tolu. Ko ia. ʻEnau totonu pē ʻanautolu ke nau tuʻuaki kinautolu. He ʻoku ou tui ko e meʻa ko ē ʻoku ou lea ʻaki, ko e meʻa tatau pē ʻoku nau lea ʻaki pea u fakahā pē au. Ko au ʻoku lelei taha. Ko ia. ʻI heʻeku anga ko ē ʻeku tui, mo e fakatatau ki he meʻafua ko ē fili fakapotopoto. Ko ia. ʻA ia ko e founga foki ia ʻoku fai ʻaki e tuʻuaki, pea ʻoku ou fakapapau pē au ia, ko e meʻa tatau pē ʻoku fai he kaungā kanititeiti. Ka ko e ʻaho eni ʻo e fakaʻaliʻali mo e talatala tonu, ko hono fua tautau mo e mafai ki hono fili kita, ko e meʻa ʻataʻatā pē ia ʻa e kakai e fonua. ʻA ia ko e natula ia ko ē pē ʻoku hangē ko hoʻo fehuʻi, ko e anga ko ē e ngaahi ʻuhinga ʻoku ou hanga ʻo ʻoange ʻoku totonu ke fili ai ʻa e motuʻa ni, ke ʻave honau leʻo, honau fakafofonga ki Fale Alea. Ko ia. Pea ko hono fakalea foki ʻe taha ē, Viliami, hangē ko ē ko ʻena ke talanoa ki he langa fonua, ʻoku malangalanga ngāue langa fonua Leimātuʻa ʻi muli pea mo Leimātuʻa, ko e ngaahi foki ngaahi meʻa fakalao mo e ngaahi faleʻi kotoa pē, ʻoku fakafalala foki ʻa langa fonua ʻiate koe, ngaahi faleʻi ko ia, ngaahi ngāue ke tau hokohoko atu ai, mo e ngaahi ngāue ke fai ki he kolo. Ka ʻo kapau ʻoku fiemaʻu he ngaahi kolo kehe ke nau kau, ʻe ke fakakau atu koe pea mo hoʻo loea ʻi he ngaahi ngāue ko ia, ko e taha eni e matapā ke lava ai ke tokoni kiate kinautolu ʻi he ngaahi faleʻi ko ia, hangē ko e faleʻi ko ē ke fai ki he langa fonua ʻa Leimātuʻa, ko e fili koe ki Fale Alea, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pē ko e tokotaha totonu koe, ka ko e ʻuhinga ke lava ke nau ʻinasi mo kinautolu ʻi he ngaahi faingamālie ko ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi fāmili ʻoku tau pehē ʻoku fuʻu fakaʻofa pe liʻekina, pe ʻikai ke loko lelei e tuʻunga ʻenau nofo, tau pehē ha kiʻi kolo ko Mangia, pe ko ha kiʻi kolo siʻisiʻi ko Koloa, ʻe ala faingofua nai kiate kinautolu, hoʻo hoko ko e fakafofonga Fale Alea, ke nau kole tokoni meiate koe. ʻE Solo, ko e vā fengāueʻaki ko ē mo e ngaahi kolo. Ko ia. Naʻe kamata lalanga pē kimuʻa. ʻA e tautefito ko ē he ʻeku fatongia ko ē he malaʻe lao ʻi Nukuʻalofa. Ko ia. Naʻe fai pē ngāue tatau ki he ngaahi kolo ko ē Vavaʻu 16. Naʻe fai pē foki e maheni. Ko ia. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e fakafofonga ʻa Fale Alea mālōlō, naʻa ne hanga pē ʻo refer mai kakai. Ko ia. Ke nau ō mai kiate au, he naʻe ʻi ai e vā fengāueʻaki naʻe fakahoko. Ke u hanga ʻo tokoniʻi nautolu he ngaahi tafaʻaki ko ia. ʻA ia pea naʻa nau ō mai pē kiate au ʻo fakahoko e ngaahi fatongia ko ia. ʻIkai ke ngata pē ko e fetokaeʻaki ʻi he anga e founga ngāue. Ka ko au foki naʻa ku ngāue fakalao atu maʻa e vāhenga fili Vavaʻu 16. Pea naʻe refer pē he fakafofonga mālōlō ke nau ō mai kiate au. Pea lalanga e vā fengāueʻaki mo e femahinoʻaki. Ko ia. Aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni, ʻoku ou kei fakahoko pē ngāue tatau pea kamata ko ē kemipeini naʻe hiki ʻo fokotuʻu mai, hiki mai e vaʻa ko eni homau ʻōfisi Tuʻi Vavaʻu ni. ʻOku hangē ha ʻa e lava mai e kakai ki ai. Pea hangē ko hoʻo fehuʻi ʻe Solo, heʻikai foki ke te lava ʻi he makatuʻunga he taimi ni, ke te tokoniʻi e ngaahi kolo ʻi heʻenau polokalama fakakolo ʻanautolu, ko e haʻu fakatāutaha e kakai he meʻa fakalao lava lelei. Ko ia. Ka ko hono fakaivia au ke u hoko ko ha tokotaha faleʻi ki heʻenau kosilio fakakolo, mo ʻenau ngaahi kōmiti fakakolo. Ko e meʻa ia ʻa e kolo ke nau ʻuluaki talanoa. Pea ʻe fakaʻamu e talanoa mo e kau ʻōfisa kolo. Ka ko e foki ko ē ko e fehuʻi te u lava lelei ke fai e tokoni tatau hangē ko ia ʻoku ou fakahoko ki he polokalama langa fonua ko ē ʻa Leimātuʻa ko ē ʻi muli, ʻa ia ko ē ʻoku tau sio mata ʻi hono ola ʻi he ʻaho ni, Solo. Ko ia. Moʻoni lahi ʻaupito, ʻe Viliami, pea ʻoku ou tui mahalo ko e taha ia e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene hoko ʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa, ko e fakatātā lelei ki he ngaahi kolo ko ia ʻo Vavaʻu 16, ka ʻoku malava ke fakahā atu kiate kinautolu, ko e ngaahi tokoni ko ē naʻa ke fakahoko, ʻoku ke lolotonga fakahoko he taimi ni, pea ʻe kei hokohoko atu ki he langa fonua, ʻe malava ke nau ʻinasi mo kinautolu ai, ʻo kapau te nau hanga ʻo ʻave koe ki he Fale Alea ke lava ke maʻu ai e fakaivia ko ia ke ngāue ki he ngaahi tafaʻaki ko ia. Ko e meʻa lahi pē foki ia, Viliami, hangē ko ʻenau fehuʻi atu ʻanenai, ko e meʻa lahi pē he ngaahi vāhenga Vavaʻu 16, ko ʻenau fehuʻi pē ʻanautolu, ko ʻenau fiemaʻu ha ngaahi fakafofonga kuo ʻosi kātoa e ngaahi meʻa kuo ke ʻosi tuku mai, ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia ʻoku fuʻu hulu ia ʻi he ngaahi fiemaʻu kotoa pē. ʻA ia ʻoku hangē ia ko e lau ko ē e meʻa, ʻoku ʻikai ke ngata pē hono ʻave, ke ʻave lelei, ko e ngaahi vāhenga ʻoku kumi ke maʻu e lelei. Ka ko Vavaʻu 16 ʻoku nau monūʻia ʻoku ʻi ai mo e lelei taha ai. ʻOku ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ngata pē he lelei e kau fakafofonga, ka ʻoku ʻi ai pē pea mo e lelei taha ai ke nau fili mei ai, ʻo ʻave ki he Fale Alea ʻi he Tuʻapulelulu. Viliami, ʻoku ou tuku atu kiate koe e faingamālie, ʻoku ou ʻilo pē ko Leimātuʻa he pō ni, ko e efiafi ko eni, ko e efiafi ia ʻo e vale ʻia tama. Efiafi ia maʻa e fānau tama ia ʻi Leimātuʻa, pea neongo ko Leimātuʻa ko e kolo pē ia ʻe taha ʻo Vavaʻu 16, ka ko e ʻuhinga kuo ʻosi e takai he ngaahi kolo, ke foki mai eni, ko e foki mai ki ʻapi. Pea ko e efiafi ni ia kuo mateuteu ai ʻa e kakai kotoa ʻo e fonua, pehē ki he Lamanau, pea mo Letzigrove, ke fai ha fakafiefia fakaʻosi he pō ni, kimuʻa ke hoko atu e kemipeini. Ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ou tuku atu mo e toenga e taimi kiate koe, ko ha meʻa te ke toe fie lave ki ai, fakaʻosi ki he toenga ko eni ke fakahoko e kemipeini pea mo e kakai ko eni kuo nau tokoni kia koe. ʻIo, ʻe Solo, fakamāfana ʻaupito. He ʻoku hangē pē ko e kamata ko ē ʻanenai. ʻOku nau tuʻutuʻuni ke mau teunga lanu pulū. Ko ia. ʻA ia ko e foki kātoa pē ki he tākanga ko ē ʻetau foha. Ko ia. ʻOku fakaʻalu ko ʻetau kāinga ni foki ko eni. Ko ʻenau malele pē nautolu ke fai ha meʻa ʻoku teunga pulū pē mei he Kauleka ʻo aʻu ki he Vaivai. Ko ia, ko ia. Ka kuo nau ʻosi mateuteu kātoa ki he pō ni, ko e mau ngaahi polokalama ʻo fokotuʻu. Pea ʻoku vahevahe pē polokalama, ʻoku nau fakaongoongo pē ki he ngaahi tataki ʻoku fai, ʻoku ʻi ai foki e kulupu ko e Lamanau. Ko ia. ʻOku nau tataki ʻa e polokalama ko eni, pea nau fepoupouaki pē mo e ngaahi kulupu kehe, hangē ko e kulupu ʻe taha ko e Letzigrove Lama, tuku kehe ange ngaahi kalapu kava Tonga. Ko ia. Ko e kalapu Sila Kivai, ko e kalapu Halamangaono, ko e kalapu Hāloti, kalapu Lalovi, ʻoku toe ʻi ai mo e kalapu ko e Lalotava. ʻOku mahalo pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi hingoa ia hotau kolo ni ʻoku ui, ka ko e hingoa angamaheni ʻoku fanongo ko Lalovi, ko Lalotava, ʻoku ʻi ai ngaahi kalapu lili. ʻA ia ko e taimi ʻoku ou ʻalu ʻoku nau ō kātoa, ō kātoa e ngaahi kulupu ni mo honau kau fakafofonga. ʻA ia ko nautolu ʻoku nau fevahevaheʻaki hono fokotuʻutuʻu ko e polokalama, tuku kehe ange ʻa e tafaʻaki fakatauhi fonua ia ʻoku pukepuke mai ʻe Tuʻi Vaihoi ko ia ʻoku mau ō holo. Kau matāpule ʻoku ʻi ai mo e kau taulaʻeiki ʻoku nau fakaongoongo pē ki he taulaʻeiki ko eni ʻa e Fetaiaki Moli, Siaosi Kalisitiane Tauʻatāina Tonga, pehē ki he pīsope pea mo Mosaia Toʻa. Ko e palesiteni foki eni ʻi mālōlō ʻi siteiki ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ʻata ko ē hono holoki ʻa e vahevahe mo e tākanga e fohe, kuo fuʻu mahino ʻaupito ia. Tuku kehe ange ʻa e ngaahi poupou ʻoku fakamāfana ʻaupito. ʻA e taimi ni ʻoku ʻikai ke u faʻa lava maʻu pukepuke hoku loʻimata he ʻoku sio ko ē. ʻA ia hangē ko ʻeku lave ʻanenai kuo ʻosi taimi ia ko ē ʻo e lau ʻa vahevahe, pea ko e ola e fili ia ko e meʻa kehe. Ko e laumālie ko e tākanga e fohe ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ueʻi ko e loto ko ē ʻo e motuʻa ni mo e kakai ʻo e kolo ni ʻo māfana. ʻOku ʻikai ke puli ia au ʻa e ngaahi tokoni mai mei muli, mei hotau kāinga ʻi Leimātuʻa ko ē ʻi muli. Ko e kulupu Lamanau, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou ko ena ʻa Leti pea mo Senituli ko honau ʻulu ia ko ē mei ai, pe ko e pataloni ia, pe ko e hā hano lakanga ko ia. Ko e kau tautehina fānau ʻa ʻEleni, ʻa ia ko Kato Kakala, ko Fane, Tai, ko Faletanu. Ko e tafaʻaki ko ē mo e kau mēmipa ai ko Toakase. Mo kinautolu ʻoku nau ngāue mai mei ʻAmelika, ko e tafaʻaki taha ʻi he Letzigrove Lama ʻoku nofo mai ai ʻa Leveni Haniseni, ko honau pataloni ʻoku ʻi ai ʻa ʻAholoka. Mo hai fua, ʻa ia ko nautolu ko e platform ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e langa fonua ko ē ʻa Leimātuʻa mo Tonga ʻoku ʻi ai e fonua he ʻaho ni. ʻOku ou tui taʻe toe veiveiua, pea kapau ko ha taha ʻoku ne pehē ʻoku ou hala, ko e platform ia ke ngaʻunu atu ki ai ʻa e langa fakalakalaka faka-community ʻa Tonga ni. Tuku kehe ange ʻa ʻAositelēlia, ʻoku nofo mai ai ʻa Fetaiaki Tonga, ko Hōlani Pōhiva. Mo e kau tangata kehekehe mei ʻAositelēlia, ko ʻIfa, ko ʻOfea Sikahele. Ko ia. Pea mai ko ē ki Nuʻusila, ʻOku nofo mai fānau ʻa Toakai pea mei Nuʻusila. ʻOku ʻi ai ʻa Mōlisi Mila, ko Siaosi Pulu. ʻOku ʻi ai pea mo Tēvita ʻAsi, ko Hōtili, mo meʻa. Pea ko mo koe Solo, ʻoku mou nofo mai. ʻA ia ko e heʻikai ke kei lava lau hingoa ʻa e fuʻu netiueka. Ko e tau feinga ko eni he taimi ni ko eni ko e ke fakalao, ʻa ia kuo mau ʻosi fakakakato eni, hono lēsisita ko e, ko ʻosi maau hono konisitūtone. Ko e kōmiti fakakolo ʻa Leimātuʻa ni, ke haʻi ki ai. Ko e fuʻu netiueka ia ʻoku lahi. Pea ko ʻene fakamāfana he ko e polokalama ko ē ʻoku hanganaki ko ē he pō ni Solo ke fai ko ē ʻi Leimātuʻa ni. ʻOku ʻikai ko ha polokalama ia ʻa e kakai pē ʻi Leimātuʻa ni ʻataʻatā. Ko e polokalama ia kuo fatu pe fokotuʻutuʻu ʻe he fuʻu netiueka ko eni pe ko e fuʻu platform ko eni foʻou ʻa ena ʻoku mou kau hono fakatoka mai ki he langa fonua ʻa Leimātuʻa. ʻOku ʻikai ko mautolu pē ʻoku mau ongoʻi he ʻaho ni ʻoku ʻamanaki ke mau fai polokalama fakafiefia ko eni. He ʻoku ou tui ko ē ki he polokalama pō ni, ʻoku pē ʻe lele atu he laine fakakemipeini, pē ʻe lele ko e polokalama fiefia ia. ʻA e polokalama celebrate. Pea kuo ʻosi, ʻio, pea kuo ʻosi tokateu mai pē ʻa e kāinga Tonga ʻi muli. Pea ʻoku teuteu pē ke live stream, ʻoku fakafiefia ʻoku lolotonga heni kiʻi kautaha ko e Vavaʻu Lahi live stream. ʻOku nau fai polokalama ni ʻa e Fale Alea pea te nau ʻe live stream atu ʻanai ʻa e polokalama ko ia. Ka ko e faʻahinga tuʻunga ko ē, ko e māfana ko ē ʻa e kakai. Pea mo e faʻunga ko eni ko ē ʻoku fokotuʻu ʻe he langa fonua ko ē ʻa Leimātuʻa ko ē ʻi muli. Ko e naʻa ta lampe kai muʻa ka ʻoku faʻa talanoa pē pea mo e kakai tokolahi ʻoku nau sio pea nau muimui. Hangē ko e Vipon Media. ʻOku tokolahi ʻaupito e kakai ʻoku nau muimui ai, pea ʻoku mau fevahevaheʻaki ʻa ʻenau talanoa ki heʻenau sio ko ē ki he langa fonua ko ē ʻa Leimātuʻa ko ē ʻi muli. Solo, ko e ʻoku fakamāfana, pea mo e mau teuteu atu ko ē ʻanai, ko ʻanai ia, ko e meʻa pē ʻe fai ko hono kole ʻa e fili ko ē ʻa e kakai. Ko e tuʻu pē ʻo kole, pea hangē pē ko e lea Tonga ko ē ʻoku taka he tau fonua ni, ko e meʻa ongo, ko e tama tangi mai. Ko e tuʻu pē ʻo kole ki he ngaahi faʻē, fanga tamai, fanga tuofāfine, hotau kolo ni kuo nau mahino kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku malangaʻi, ʻa e ngaahi taumuʻa ngāue. Ko e ngaahi kolo kātoa ko eni ko ē naʻa mau takai ai mo e fuʻu kau muimui ko ē ʻoku mau ō Solo. Kuo nau maʻuloto ʻe nautolu ia ʻa e lea ko ē ʻoku ou fai. He ko e lea tatau foki he kolo, ngaahi kolo kātoa. He ʻoku ou manatu Solo ke talanoa fakahua pē eni ki he koniseti ʻa ʻAtenisi. Naʻe fai ʻi Nuʻusila. Pea naʻe folau ange ʻa Futa pea mo e konga ʻa e kau. Pea ko e mau hanga ʻo, ko e mau fakahua pē pea mo e Palōfesa ʻAukusitino Maina. Ko e palōfesa foki ko ē naʻa ne hanga ʻo fai e lea talitali ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku ō ki ai e koniseti. Pea ko kimautolu e kau muimui, kuo mau ʻosi ʻilo mautolu ko ʻene tuʻu pē ko ē ʻana, mau ʻosi ʻilo mautolu foʻi lea ko ē te ne lea ʻaki. Ko e taimi ko ē naʻe tuʻu ai ko ē palōfesa ki ʻolunga, kei ala ko ē piki ko ē hono taʻovala mo kiʻi hilahila holo, mau ʻosi pehē atu leva mautolu he taimi ko ia, holo pē hoʻomou hauʻatea. Ko e teʻeki ai pē ke mau longo foki mai palōfesa, holo pē hoʻomou hauʻatea. Ko e natula ia ʻemau folau holo ko ē, ʻemau muimui folau holo ko ē. ʻA e kau poupou mo e kau muimui, ʻe tokolahi foki. Ko e lea tatau pē. Ko e kole pē ʻi he ō he ʻū kolo kotoa mo fakahoko atu e ngaahi taumuʻa ngāue. Pea kuo aʻu ko ē ʻo nau fakakata mai. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe ia ʻe fai. Ko e kole, ko e taumuʻa, ko e taumuʻa kole. Pea neongo kuo maʻuloto ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou. Ka ko e toe meʻa tatau pē Solo neongo ko e aʻu mai pē ko hotau kāinga, kuo mau fepāhiʻaki mo nau mahinoʻi. Ka kuo pau pē ke fakahoko pē fatongia. ʻE Solo, ko e kiʻi meʻa makehe ʻoku ou fie lave ki ai. Mālie. Fekauʻaki mo ʻetau langa fakalakalaka ko ē ʻa e fonua ni fakalūkufua. ʻOku ou vahevahe foki e langa fakalakalaka fakaʻekonōmika, fakasōsiale mo e fakapolitikale. Mahino e langa fakalakalaka fakaʻekonōmika ē ko e tefitoʻi maʻunga moʻui pē ia ʻo hotau vāhenga ni, vāhenga fili ni mo hotau kolo ni ko e ngoue pea mo e ngaahi fakameʻa, ngaahi potungāue ʻoku nau tokangaekina. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke fai ha tukituki he ngaahi matapā, neongo kuo ʻosi maau pē fokotuʻutuʻu ʻa e puleʻanga ki ai mo e ngaahi potungāue ke nau tokangaekina. Pea hangē ko e langa fakalakalaka fakapolitikale, ʻoku ou hanga pē ʻo pehē ʻoku mahuʻinga ko e tali ia ki he langa fakalakalaka fakapolitikale he fonua ni, ko e good governance ke tau maʻu e pule lelei, pea tau muimui he lao. Pea tuku kehe e langa fakalakalaka fakasōsiale, fiemaʻu e moʻui. pea mo e tuʻunga e ako, ko e langa e ngaahi ngāue lahi. Ka ko e tafaʻaki ko ē ʻo e moʻui ē Solo, ko e mau ō ko ē he ngaahi kolo, nau tauʻolunga pē foki e finemātuʻa mei he kamata ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. Ko e taha ko e konga ena ko hono teke moʻui, ʻe mou fakamālohisino. ʻE fuʻu lahi suka mo toto maʻunga tau fai atu. Ko e tuʻunga mātuʻa ko ē ʻoku nau muimui ko ē ʻa tautolu ko ē kau Tonga, ʻoku ou talaange ki he ngaahi kolo. Pea tapu ange pē mo e kau taulaʻeiki ia he ʻemau fononga. Ko e kau fakapoʻuli lahi taha ko Vavaʻu 16, ʻoku maʻu ia ʻoku kau muimui. Ko hono ʻuhinga ko e toto māʻolunga. ʻA ia ko e fakaʻamu ia ke tokangaʻi ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e moʻui. Ka ke ko e ngaahi langa fakalakalaka, ka ko e poini mahuʻinga heni Solo, ʻa e langa fakalakalaka fakatukufakaholo. ʻE ongo ʻoku tau tui tatau, ʻoku fai pē hono talanga e malaʻe ako, ko e tukufakaholo ko e konga pē sōsiale. Ka ʻoku ou tui Solo ʻoku fuʻu mahuʻinga mālie ʻa e makehe ko ē ke ʻomai e ngaahi lelei hotau tukufakaholo. He kuo lalanga foki e lotu faka-Kalisitiane ʻo hoko ko e konga tefito ʻetau tukufakaholo. Fiemaʻu ia ke ʻomai e ngaahi ʻelemēniti lelei ko ia. ʻA e fakaʻapaʻapa, hangē ko e hā e faaʻi kavei ko ula ʻe tau iwa hā, ʻa e mamahi meʻa. Ke fakahū ki heʻetau temokalati mo ʻetau liliu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ko ha meʻa fakaholomui, ke pehē ke tau foki ki he faʻunga motuʻa. ʻOmai e fakaʻapaʻapa faʻo heʻetau temokalati. ʻOmai mamahiʻi meʻa, ʻomai e fāitā ʻo aʻu mai pē he tākanga ʻetau foʻi. He ʻoku fuʻu kei mahuʻinga Solo, ko e ngaahi ngāue fakapolitikale ʻoku hoko he ʻaho ni he fonua. Ko e ngaahi longoaʻa, ko e ngaahi makatuʻunga pē fefusiaki fakapāti. ʻOku fiemaʻu ke fakafoki mai e fonua ni. Ko e laumālie ko ia Solo, ʻoku kei maʻu e konga lahi Vavaʻu 16. ʻA e feveitokaiʻaki, ʻa e fakaʻapaʻapa, ʻoku kei maʻu e Vavaʻu ni pea fielau, ʻa e pē ko hono matuʻa e fonua ni, naʻe fai ia mei tahi ni, naʻe fai e tau tahi. Ko hono matuʻa e fonua ni, ko tuku fonua ki Pouono, ʻo Tonga ki langi, naʻe fai Vavaʻu ni. Pea ʻoku ou tui ē Solo ʻoku totonu ke toe ʻomai ha faingamālie ʻo e tau tahi mo tahi. Ke toe fai hano fakatonutonu e fonua. Ke tau foki ki he mape, ʻomai haʻatau faingamālie. Ke tau ako kau he lau ʻi hono alea e kau taki ko eni e fonua. Kae kehe ko e poini ia ʻoku ou fie lave atu ki ai. Ka ʻoku ou fie foki mai ki he teuteu ko e polokalama ʻanai Solo. ʻOku ou fie puke pē faingamālie ko eni ke fai e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni. He ʻoku ou ʻilo pē ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻoku fai ai ko ē ʻa e kemipeini. Kiate au, fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni ki he houʻeiki, haʻa tauhi fonua, haʻa taki lotu. Pea mo e ngaahi fofongaʻi tamai, ngaahi fofongaʻi faʻē, mo e kāinga ʻofa kātoa, mo e vāhenga fili Vavaʻu 16. Lolotonga e fuʻu taimi ko eni naʻe fai e kemipeini, hala ke ʻi ai ha mele pe ko ha ʻila ʻe taha ʻi he anga e fetauhiʻaki. Fakamāfana ki he motuʻa ni, ʻa e aʻu ki he kolo kotoa ʻoku fai hono talitali lelei. ʻI ai e māfana lahi ko e kau ongo pule fakavahe, ko e kau ʻōfisa kolo, ʻenau takitaha tuʻu honau fatongia. ʻIkai ke nau lau ko hai e kanititeiti ko ē ka nau nofo ʻi loto ʻo talitali lelei e kakai. Kau fakamāfana kiate au ʻa e houngaʻia moʻoni ia ʻiate au. Mo e māfana tautautefito ki he kāinga ʻo Toʻuli. Pea mei he ʻOtufangavalu mei ʻOleva, mo e kāinga Toamotu, fakamālō lahi ki Tuʻakoloa, ki Koloa, ki he kāinga ʻo Palefau, ki Tuʻanikivale, ki Fungamatoto, pehē ki he kāinga ʻo Afu ki Halaufuli, kāinga ʻo e Tama Tuʻi ki Kolohea, ʻa e kāinga Vahaʻi ki Lolopāngo, ʻa e siʻi kāinga Tukulalo, Misele pea mo e kāinga mei Haʻakio, ʻa e Lolohea pea mo e kāinga mei Houma, Faleono mei Houma, ʻa e siʻi kāinga ko ʻo Funga Mangiavai, kāinga Hameatuli mei Funga Tufutele, ʻa e kāinga ʻo Faleʻosi pea mei he matapā Fatungakoa, pea mo e kāinga Fotu mei Halamangaono. ʻA e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni mei he talitali lelei, pea mo ʻemau tuʻu fakataha tākanga ʻemau foʻi ʻi he pole taki ʻoku ou fai. Pea tuku kehe ange e poupou ʻa e ngaahi kāinga, pea mo hotau kāinga mei Vavaʻu 16 fakapae e Tonga ʻEiki. Ka ʻoku ou fie ʻoatu e fakamālō makehe ia ʻe Solo ki he kāinga ʻo Halamangaono, ki he kau taulaʻeiki, kau taki lotu, kia Tuʻi Vaihoi, kia Afusipa Talakai, kia Uho Vavaʻu, pea mo Maʻu Vaihoi, mo Fale ʻa Matāpule, ki he kātoa e kau taki lotu, ki he ngaahi fungavaka, ki he ngaahi kulupu, kiate kimoutolu e kāinga lei mātuʻa kotoa pē ʻoku fakapae ai muli. ʻOku ou ʻoatu e salute kiate kimoutolu. ʻE ʻofa mo e tokoni e poupou ʻoku mou fai. ʻOku hoko e holoki ʻa vahevahe ʻi hotau kolo ni, hotau fonua ni, ko hoʻomou tuʻu fakataha mai ke poupou. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga hoʻomou poupou, ko e ʻuhinga ko hoʻomou ʻiate au, ko hoʻomou fānau tama, ʻoku ou tuʻu ʻo pole ki fili Fale Alea. Ko e poupou tatau naʻa mou fai he sipoti he taʻu ʻakapulu. Ko e poupou tatau ʻoku mou fai he ngaahi langa fonua he tapa kehekehe. ʻOku ongo ʻaupito ia ki hoku loto e māfana makehe ʻi hoʻomou tuʻu ke poupou mai mei muli pea mou hanga ʻo fakapapau pea mou cheki maʻu mai pē mei muli ʻa e tuʻunga ko ia e fonua. Ko e poupou makehe, ʻa e fakamālō makehe ki he ngaahi kalapu, ki he ngaahi mātuʻa, ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē, tuku kehe ange ʻa e ngaahi kupu. ʻOku ou ui foki e lesi ko ʻa e Lamanau pea mo e lesi ko Lama. Ko ia. Ko e ongo kapakau ia ko ē ʻoku na tokoni lahi ki he kōmiti fakakolo e langa fonua ʻi he mātuʻa. ʻA ia ʻoku na hopo hake naua ko e fetuʻu hopo. Ka ʻoku kei nofo pē ʻa e ngaahi kalapu katikala Tonga ʻi honau fatongia tupuʻa. ʻA e ngaahi kulupu lālanga. ʻA e ngaahi hā fua, ʻa e ngaahi kupu kotoa. Mo e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni e motuʻa ni. ʻI he tuʻu fakataha ke u ʻilo pe ko e hā haʻo masiva lea ke hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa e fakamālō meiate au pea mo hoku hoa Natalia mo e fāmili. ʻI he tuʻu fakataha mo e fepoupouaki. ʻIkai ke toe fai ha lau kafu, sio tonu, sio pē ki muʻa ki he taumuʻa. Pea ʻoku ou puke pē Solo mo e faingamālie ko eni ʻa e kole fakamolemole ki he kāinga fili Vaʻa 16, pea pehē ki he kāinga hotau kolo ni, ʻi Leimātuʻa ni. Naʻe ʻi ai ha anga ʻoku fakamātatuʻa, taʻetaau ka ke hoa mo mou vakai, mou fakamolemoleʻi ange ai. Ko e lelei taha pē ʻoku fakahoko, ʻikai ke tuku ha lelei, ka ko e ʻosinga māmālie pē ia. ʻIkai ke masiva lea e motuʻa ni ke hanga ʻo ʻoatu ha fakamālō ia ki he vāhenga fili Vaʻa 16, kae pehē ki he kāinga ʻo Fotu, Talakai mo Afusipa mo Tuʻivaihoi. ʻI he ngaahi poupou kuo fai, tākanga ʻetau fohe, ʻo ʻunu atu, mo e hanganaki ki he teu fili ko eni ʻoku tau fakahoko. Puli, ʻikai ke puli ʻiate au hoʻomou lotua mo hono hūfia ʻa e feinga ko eni. Tau ʻamanaki lelei pē, ʻe kau mai e ʻEiki ʻi he teu fili ko eni pea tau maʻu ha ola, ʻe tau tali pea mo e loto fiemālie. Mālō ʻaupito e Toketā pea mei Uasikela atu, ʻa e fakamatala pea mo e polokalama lelei ko ia kuo ta fakahoko he ʻaho ni. Hangē ko ia naʻa ke lave ki ai he kamata e polokalama, ʻoku ʻikai ko ha fili faingofua eni, ko e ʻuhinga ʻa e teunga pulū, ka ko e tuʻutuʻuni kuo fakahoko kiate koe, pea mo e fiefia māfana e fonua, ʻoku ou tui ʻoku lava ke fakahoko ai ʻa e pulū kotoa he pō ni, pea ʻoku mau ʻamanaki atu pē mei muli ni, ʻa e toenga, ʻa e kāinga kotoa pē mei Leimātuʻa, pea mo e langa fonua Leimātuʻa, ke mamata ki he fonua, ki he kolo he efiafi ni. ʻAuha e meʻa kotoa pē ki hala puleʻanga. Ko e ʻuhinga ko e teuteu ko eni ʻo e kātoanga ko eni fakahoko he efiafi ni. Ko e taha pē ia ʻenau fiefia pea mo e fakamālōʻia, ʻo faifai ange pea lava e ngaahi kemipeini, he ko e ngāue lahi kuo mou fakahoko he kemipeini. Pea neongo ko ʻeta polokalama fakaʻosi eni ʻi heʻeta kemipeini ko ia, hangē polokalama ko ia ki he kemipeini, ka hili ange hono hanga ʻe Vavaʻu 16 ʻo ʻave koe ki Fale Alea, ʻe toe ʻi ai pē mo e ngaahi taimi, ʻi he ngaahi māhina, ʻi he ngaahi māhina ka hoko mai, ʻe toki fai pē fakalea mo ha ngaahi polokalama ke update ha ngaahi meʻa fiemaʻu ke fakatalanoa ki ai. Ka neongo ia, kuo ʻoatu e talamonū kiate koe ʻi he kemipeini pea mo e fili Fale Alea ko ē ʻoku tau hanga atu ki ai he Tuʻapulelulu, mo tau ʻamanaki ke fili ʻe Vavaʻu 16 ʻa e lelei taha ki Fale Alea. ʻOku ʻofa lahi atu Viliami, pea ta toki vakai ai e efiafi ke tau sio ʻi he polokalama ko ē ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Mālō ʻaupito Viliami. ʻOfa atu Solo. Ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō. Kāinga, ko e lava ia hoʻomou polokalama ko ia ʻi he efiafi ni, pea mo e tākanga ʻetau fohe, pea mo e fakafofonga Fale Alea, kanititeiti ki Vavaʻu 16, Toketā Viliami Uasikela Atu. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu e polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, ka mou